nthawi ya pempheroyo powera maife tisonkhana kwa Yesu ambuya tuyo tikakhulupirira tu adzatilisanso tikapeza mpumulo tikapemphera tu ndyokomali nthawi ya pempho tikapeza mpumulo tikapemphera tu. Moni abambo ndi amayi konse kumene muli, moni anyamata ndi asungwana konse kumene muli, komanso aliyense amene akumvetsera kuchokera pa online mu uthenga umenewu tikuti moni moni moni. Mwalandiridwa nonse ku msonkhano wathu wa masiku 10 akupemphera. Lero ndi tsiku la namba lachisanu ndi chitatu limene lili la namba 8 mukulankhula kwa komveka bwino. Chotero tikupitirizanso ndi uthenga umene ukuchokera m'buku lopatulika umene tikugawana nthawi ndi nthawi, ndipo mutu wa msonkhano wathu ndiwonena kuti kubwerera kuguwa, kubwerera kuguwa. Vesi lathu lotsogolera likuchokera pa Yohane chapter 4 verse 23. Yohane chapter 4 verse 23. Koma ikudza nthawi ndipo tsopano ilipo imene olambira oona adzalambira Atate mu uzimu ndi mu choonadi, pakuti Atate afuna otero akhale omulambira Iye. Nkhani imene ili mu msonkhano onsewu imene yamanga nthenje ndiyonena kuti nthawi ilipo komanso ikudza nthawi kuti onse omulambira Yehova Mulungu wakumwamba ayenera kumulambira mu uzimu ndi mu choonadi. Chotero cholinga cha msonkhano uwu ndikunena kuti ngati sitimamulambira Yehova wathu mu uzimu ndi mu choonadi, kutha kwa msonkhano tikhale anthu osinthika omamulambira Yehova Mulungu wakumwamba mu uzimu komanso mu choonadi, chifukwa Yehova Mulungu wathu akufuna okhawo anthu amene adzimulambira Iye mu uzimu ndi mu choonadi. Sakufuna anthu omulambira mwa miyadi kapena mwa feki iyayi, koma akufuna anthu omulambira zenizeni. Uwu ndiye mutu wa uthenga kapena kuti wa msonkhano wathu umene tikuchita nawo. Mu tsiku loyamba tidachita ndi mutu onena kuti uli kuti, ndipo mu tsiku lachiwiri tidachita ndi mutu onena kuti malo okumbukiridwa, ndipo mu tsiku lachitatu tidachita ndi mutu onena kuti mawa ndi madzulo, ndipo mu tsiku lachinayi tidachita ndi mutu onena kuti chimamupangitsa Mulungu kubwereranso ndi chiyani, ndipo mu tsiku lachisanu tidaphunziranso phunziro limene limafotokoza kunena kuti Yesu odzuka mamawa kapena kuti Yesu olawirira mamawa. Komanso mu tsiku lachisanu ndi chimodzi tidaphunziranso phunziro labwino limene limafotokoza kunena kuti mapemphero aogonjetsa ausiku wonse, mapemphero aogonjetsa ausiku wonse. Ndipo dzulo tidachitanso ndi phunziro limene limafotokoza kunena kuti mpingo umene umapembedza, ndipo tinawerenga pa Masalimo chapter 95 verse ya 6 pamene akunena kuti, pamene amafotokoza kunena kuti tiyeni tiwerame tigwade pamaso pa Yehova Mulungu wakumwamba amene anatilenga. Tiyenera kumupembedza Iye, kuwerama, kugwada komanso kumupembedza Iye chifukwa ndi amene adatilenga. Ndiponso tidachita ndi buku la Chivumbulutso chapter 6 mpaka na tinakafika pa verse 12.
pamene amafotokoza za kuti tiyenera kumulambira Yehova Mulungu wakumwamba. Mtundu wina uliwonse, fuko lina lililonse ndi manenedwe ayenera kumulambira Yehova Mulungu wakumwamba ndi kumugwadira. Ndiye mu tsiku la lero tichita ndi mutu onena kuti kupembedza ndi uthenga wa angelo atatu. Kupembedza ndi uthenga wa angelo atatu. Ndipo tiwerenga buku lathu loyamba limene likuchokera pa Chivumbulutso chapter 6. Chivumbulutso chapter 14. Chivumbulutso chapter 14 tiyamba ndi verse ya 6 koma kwambiri tikazikika pa 7 kumatsika musimo. Pa verse ya 6 akufotokoza kunena kuti ndipo ndinaona mngelo wina ali kuuluka pakati pa mlengalenga, wakukhala nawo uthenga wabwino wosatha, awulalikire kwa iwo akukhala pa dziko ndi kwa mtundu uliwonse ndi fuko ndi manenedwe ndi anthu. Verse 7 ndikunena ndi mawu akulu, opani Mulungu, mpatseni ulemerero, pakuti yafika nthawi ya chiweruziro chake, ndipo mulambireni Iye amene analenga mmwamba ndi mtunda ndi nyanja ndi akasupe amadzi. Verse ya 8 ndipo anatsata mngelo wina amene mngelo wachiwiri nzache ndi kunena, wagwa Babulo waukulu, umene unamwetsako mitundu yonse ya vinyo wa mkwiyo wa chigololo chake. Verse 9 ndipo anawatsata mngelo wina, mngelo amene wachitatu, nanena ndi mawu akulu ngati wina alambira chirombocho ndi fano lache, nalandira lemba pa mphumi pache kapena pa dzanja lache. Iyenso adzamwako ku vinyo wa mkwiyo wa Mulungu, wokonzeka wosasanganiza mchikho cha mkwiyo wache, ndipo adzazunzika ndi moto ndi sulufule pamaso pa angelo oyera mtima ndi pamaso pa mwana wankhosa. Tiwerengeso pa Chivumbulutso chapter 14, tidumphire tiwerenge pa verse 12. Verse 12 akunena kuti pano pali chipiriro cha oyera mtima, cha iwo akusunga malamulo a Mulungu ndi chikhulupiriro cha Yesu. Chivumbulutso chapter 18 verse ya 4 akufotokoza kunena kuti ndipo ndinamva mawu ena ochokera kumwamba, nanena, tulukani mmenemo anthu anga, kuti mungayanjane ndi machimo ache ndi kuti mungalandireko ya miliri yache. Mutu wa utumiki wathu taufotokoza kunena kuti ndionena kuti kupembedza ndi uthenga wa angelo atatu. Kupembedza ndi uthenga wa angelo atatu. Tipemphere. Wokonda inu Yehova Mulungu amene muli kumwamba, tikudza pamaso panu pa nthawi ino ya madzulo, zikomo chifukwa mwatiyitaniranso ku msonkhano uwu. Yehova, tikudziwa kunena kuti mwatisonkhanitsa ndi cholinga. Ambuye, tilankhuleni, tidzudzuleni, tichenjezeni, tilangizeni. Nthawi ino Yehova Mulungu wathu mukatsike ndi kutiunikira za mawu anu. Tikudziwa kunena kuti ndife anthu ochimwa, mutikhululukire mphulupulu zathu. Mutatikhululukira mphulupulu zathu Atate, lolani tsopano kuti china chilichonse chimene chichitike pano chikhale chochokera ku mpando wanu wachifumu. Tapemphera izi kudzera mu dzina la mwana wanu Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen. Mutu wa utumiki wathu tafotokoza kale kuti ndi kupembedza
ndi uthenga wa angelo atatu. Kupembedza ndi uthenga wa angelo atatu. Ife a Seventh Day Adventist tikamakhala chimene timanyamula timakhala kunena kuti tanyamula uthenga wa angelo atatu. Ulaliki umene timalalikira ndi ulaliki umene uli wa angelo atatu, pamene pagona nsanamira ya Seventh Day Adventist. Chotero ngati pali wina amene sakutengako uthenga uwu, uthenga wa angelo atatu, ameneyo ndiye kuti sakumupembedza Mulungu mu uzimu ndi muchoonadi. Chifukwa Mulungu amene akumupembedza Mulungu mu uzimu ndi muchoonadi akuyenera kupanga focus, akuyenera kuyang'anitsitsa pa uthenga uwu, uthenga wa angelo atatu. Chotero mu tsiku la lero tikhala tikuchita ndi uthenga umenewu, kupembedza ndi uthenga wa angelo atatu. Ndipo tinawerenga buku lathu la Chivumbulutso chapter 14 mu verse ya 6 komanso verse ya 7 akutifotokozera za ngelo woyamba, ngelo amene akufotokoza chimene chiyenera kuchitika ndi ana a Mulungu wamoyo amene ali pa dziko lapansi. Ndi akuti ngelo uyu, ngelo woyamba, anatenga uthenga wabwino, uthenga wabwino osatha. Tikati uthenga wabwino osatha ndi uthenga opitirira, uthenga opanda mapeto, uthenga umene ulibe malire. Ndiye ngelo oyambirirayu, ngelo oyamba amene akupezeka pa Chivumbulutso chapter 6 koma Chivumbulutso chapter 14 verse ya 6 ndi 7, ameneyu ndi ngelo amene akutenga uthenga wabwino osatha. Chotero tikamanena kuti tili mu uthenga wa angelo atatu, kapena kuti tikunyamula uthenga wa angelo atatu, chimene tikutanthauza choyamba nchonera kuti tikutenga uthenga wa ngelo woyamba umene uli uthenga wabwino osatha, uthenga umene muli choonadi, uthenga umene mulibe chosakanizira, chonyansa china chilichonse. Chotero ndi ntchito yathu mu nthawi ya kupembedza, kapena kunena kuti pamene tikupembedza mu dziko lino lapansi, tinayenera kukhala ndi uthenga wa ngelo woyamba koyambirira, uthenga umene uli wabwino, uthenga umene uli osatha. Uthenga wabwino ndi uthenga umene umapezeka mu buku lopatulika. Uthenga wabwino ndi uthenga umene sufotokoza zoyipa zoti munthu azizichita, ayi, ndi uthenga umene umadzudzula chinthu chimene sichili choonadi, ndi uthenga umene uli nsanamira zimene zimatsata ndondomeko zonse zochokera m'buku lopatulika. Chotero ife a Khristu, ife a Seventh Day Adventist tanyamula uthenga umene uli wabwino, umene uli uthenga osatha. Chachiwiri tikupeza ngelo wachiwiri, ngelo wachiwiri amene akubwera ndi nkhani ina. Ndiye ngelo uyu akufotokoza kunena kuti wagwa Babulo wankulu, wagwa Babulo wankulu. Apa akufotokoza kutionetsera za chipembedzo, kapena kunena kuti chipembedzo chimene sichili choonadi, chipembedzo chimene chili chotsutsana ndi malemba, kapena chotsutsana ndi chipembedzo cha Yehova Mulungu wakumwamba. Ndi chifukwa chache akufotokoza kunena kuti wagwa Babulo waukulu. Babulo ndi chisokonekero. Babulo, tikamati Babulo ndi chisokonekero, ndiye kuti zisokonekero zonse, uyu ngelo wachiwiriyu akunena kuti zisokonekero zonse zagwa, zilibe ntchito. Chotero ife tikuyenera kutenga uthengawu, uthenga wabwino, kuwulalikira ku dziko lonse, komanso tikuyenera kutengawu kuwulalikira kuti Babulo waukulu ayenera kugwa. Ndifake tidawerenganso pa
chivumbulutso chapter 18 verse ya 7 akufotokoza za Babulo yekhayo, ndipo akufotokoza kunena kuti yense amene akalambira chiyembo kapena kuti akalambira chirombo ndi lemba lake, akuti amene yoyo sadzapezedwa mu buku la Yehova Mulungu wakumwamba kapena kuti mu buku la moyo. Wokondedwa, uwu ndiwo uthenga wa ngelo wathu, ngelo wachiwiri. Ndipo uthenga wa ngelo wachitatu, uthenga wa ngelo wachitatu ndi uthenga umene ukufotokoza za chizindikiro. Pali chizindikiro cha chilembo komanso chizindikiro cha Mulungu. Chotero ifeyo tiyenera kusiyanitsa kuti Mulungu amakhala ndi chizindikiro chake, komanso Satana njirekezi kapena kuti chirombo chilinso ndi chizindikiro chake. Wokondedwa, uthenga uwu ndi uthenga umene tiyenera kumachita nawo moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Uthenga wabwino osatha, uthenga umene uli opa Mulungu, opatsa ulemerero, odziwa kunena kuti yafika nthawi ya chiweruziro chake. Chotero pamene tili m'mapeto ama uthenga amenewa, tikudziwa kunena kuti tili kumapeto, tafika mu nthawi ya chiweruziro chake cha Yehova Mulungu wakumwamba. Ndi chifukwa chake lero lino tikufunsidwa, tikupemphedwa, tikuwuzidwa, tikulalikiridwa, tikuphunzitsidwa kuti tiyenera kumuopa Yehova Mulungu wakumwamba, tiyenera kumupatsa ulemerero, tiyenera kumulambira iyeyo, pakuti iye ndi amene adalenga anthu onse a dziko lapansi. Wokondedwa, kuchokera lero kupita kutsogoloko tinayenera tsopano kukhala anthu omulambira Yehova moyenera. Tinayenera kukhala anthu omupembedza moyenera. Tinayenera kukhala anthu omupatsa ulemerero. Tingampatse ulemerero bwanji? Tinawerenganso buku limene lili pa chivumbulutso chapter 14 verse ya 12 pamene akufotokoza za anthu amene akusunga malamulo a Mulungu ndi kukhala nawo umboni wa Yesu Khristu. Chotero pamene tikupemphera, pamene tikukhala, pamene tikuchita ndi moyo uno, tinayenera kukhala anthu osunga malamulo a Yehova Mulungu wakumwamba. Ichi ndi chitsimikizo chimodzi chimene chikufotokoza kunena kuti malamulo sadatheyi, chifukwa buku ili la chivumbulutso chapter 14 verse 12 limalembedwa Yesu atakwera kale kupita kumwamba. Chotero akufotokoza kunena kuti pali chipiriro cha oyera mtima cha iwo amene akusunga malamulo a Mulungu nakhala nawo umboni wa Yesu. Chotero tiyenera kusunga malamulo onse a Mulungu, ndipo tiyenera kukhala ndi umboni wa Yesu Khristu. Wokondedwa, nkutheka takhatisa kusunga malamulo a Yehova Mulungu wakumwamba. Mwina takhati kungosunga limodzi lokha, ena osawasunga iyayi. Ndiye Yehova akunena kuti pano pali chipiriro cha oyera mtima a iwo okhawo amene akusunga malamulo achangodi a Mulungu. Oyera mtima ndi okhawo amene akusunga malamulo a Mulungu. Sitingakhale ife anthu oyera mtima ngati malamulo a Mulungu sitikuwasunga. Wokondedwa, nkutheka takhatisa kuwasunga malamulo a Mulungu. Ndiye tapeza kunena kuti nthawi yabwino tsopano ndi ino yoti tiyenera kusunga malamulo a Mulungu, chifukwa yafika nthawi ya chiweruziro chake. Chiweruzirochi chisadafike kumapeto, ndifeyo taona kunena kuti ineyo kuyambira lero ndiyenera kusunga malamulo a Mulungu kuti pamene iye akubwera ndikakhale mu gulumo la anthu owomboledwa, chifukwa oyera mtima okha ndi amene akusunga malamulo a Mulungu. Mbuyomu sindinasungetu malamulo a Mulungu iyayi. Yehova ndikufuna kuti mundikhululukire, Yehova ndikufuna musinthe nyengo zanga kuti ndiyambe kuchitanso mwatsopano posunga malamulo anu. Ngati lili khumbo lanu, inenso ndi khumbo langa chimodzimodzi. Ndikufuna ntasunga malamulo a Yehova Mulungu wakumwamba. Chotero tikupempha kunena kuti inu ngati lili khumbo lanu, inenso ngati lili khumbo langa, tiyimirire pamene tilipo
ndipo Yehova atilandira, Yehova atithandiza tikavomereza tokha ndi pakamwa pathu kuti kuyambira lero tikufuna kusunga malamulo a Mulungu, kuti tikhale anthu oyera mtima, tikufuna kusunga umboni wa Yesu, kuti tikhale anthu oyera mtima, kuti tidzaone Mulungu. Tiyime pamene tilipo. Yehova ali olola kuti khululukira kumene sitinachite bwino mbuyo, ndi kuyambanso mwatsopano kuti pamene tikupita chitsogolo tikhale tikuchita bwino, tikhale tikusunga malamulo ake, tikhale tikulalikira uthenga wa angelo atatu ku dziko lonse lapansi, kuti iye aliyense amudziwe Yesu, nakhala nawo umboni wa Yesu, nasunga malamulo a Yehova Mulungu wakumwamba. Yehova atithandize, Yehova atitsogolere pamene akusintha miyoyo yathu. Tipemphere. Wokonda inu Yehova Mulungu amene muli kumwamba, tikudza pamaso panu pa nthawi ino ya madzulo. Zikomo chifukwa mwaona abambo awo, amayi awo, anyamata uyo ndi msungwana uyo, komanso ndi ine pamodzi, amene tadzipereka pamaso panu. Yehova, sitinasunge malamulo anu, sitinakupembedzeni moyenerera. Lero tapanga chisankho, titamva mawu awa, kuti tikakupembedzeni moyenera, kuti tiyambenso kusunga malamulo anu. Mwa ife tokha sitingatheyi, tisowa mzimu wanu Yehova, kuti mutitumizire, utithandize, utitsogolere kusunga malamulo anu ndi kuchita chifuniro chanu ndi kukhala nawo umboni wa Yesu. Yehova tithandizeni kuti kuchokera pano kupita kutsogolo pamene inu mukukadza, Yehova tikakhale anthu osinthika. Konzani miyoyo yathu, konzani mabanja athu, tithandizeni ku moyo uno kuti tikapezeke mu ufumu wanu. Tapemphera izi kudzera mu dzina la mwana wanu Yesu Khristu ambuye wathu. Amen.